Take 49. Grabe naman rin. Ulit, ulit. Tayo ng maringay kampay. Okay. 1, 2. Mamaya magbulo. Ika nga, Leo, parang ngiratili yung parang hinay niya, Leo. Tayo kampel. Duwang sadit na pandesal, asin kape masam. Sa panahon ganyan, pwede nang magkanigo na hindi ako na sa pamahaw. Taong itong pinikahoy, pinagutan ng linaw sa kaligid na niyaw. Masiramang pangutuhan, kay riba ang mga mahal sa buhay. Daig ko kay buwan ng mamantekang kakanon, kung hali sa gibong pagkuntutol. Daig ko kay buwan ng adobo mormon, pagkatapos igwaning isipon. Maray pa ang nilan ang nanatong sa simpleng buhay na inom. Pinakrong na batak, maski daig na sukar, sinap ng kamote, salbado ang pamanggihan. Basta mayong problema, arayo sa kailangan, may respeto ang gabos, pirming tarabang-tabang, yan ang pamilyang nagkaminuotan. Daig ko kay buwan ng palasyo, mansyon, hanggang may kawayan pa asin bubong. Daig ko kay buwan ang kwartang milyon-milyon, kung hali man lang sa ibong hapon. Tamas ipagadan ka na, aluy ng panahon, mga gibo mong sala, mga salay mong mata. Syertong iyan gabos ka kay kayo. Naaraman ako kang yaman sa mundo, kaya naghihigos para sa puro ng pamilya ko. Duwang sadit na pandesal, o maski pa nilugaw sa